Kardom Karbi Anglong, pini Langmajan ke alo Miss Falcon Festival Umrangso along kebibon 2023 apharman ilitum Karbi Anglong pensi winner anong ke chephai dun-iklo. Lasi ilitum ta bangso Langmajan pen komatsi kehai ma mate amen kosonson lo, ilitum labangso Langmajan pen angton le-iklo nang. To tangte a video le start iklo nang. Miss Falcon Festival pining aningkan 2023 aphan contestant bang 12 bang do. Laso angbong pen ilitum Karbi Anglong si chephai dun-iklo kechengsi anong-e. Lapen ingdeng hini sitame ilitum Karbi Anglong si hai dun-iklo. Alangtum amen nai ke lahai henlo. Pining aningkan Miss Falcon Festival arji kemenei abangpi ke ilitum Karbi Anglong si hai dun-iklo. Alangli amen Dalen Rongpipi, alangli si lakh isi anong-e chepalong dun-iklo. Mate winner ke alangli henlo. Lapen first runner up mate ingdeng hini along kehai dun abangpi amen ke Anushka Teronpi, alang sitame 50,000 anong-e chepalong dun-iklo ilitum Karbi Anglong pen. Mate alang sitame arji kemenei abangpi ingdeng hini along ke alangli chepalong dun-iklo. Sami Dalen Rongpipi lapen Anushka Teronpi aphan choro nangji, ilitum Karbi Anglong aphan nongme kevan. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong a video mate actor actress a video langver te, nangtum handshake channel option sorkar binon. Pini Langmajan lansi kangtonlo, kurvangthu.